Naigure bobe sana ekero nasoma Nyagetari eye level 4 lakini ebinto bigokorekana iga iga na bia level 2. Igoro nasereti omonyagitari oyomo ase narenge omomachoge. Na rero ngoserire abanto babere korwa iga. Tinkoa omonto egasi, naende arengererie inche konyekora inche. Aye baba, you know this is very wrong. Gose abanto abe bakogwire chinguru, but this is very wrong. You cannot run this facility down. Nyagetari eye level 4 ogende enyagitari twaru level 2 ebwete eye kiaroche. Nagotomire omonto oyomo orage eclinician orenge echief officer otari gocha gasi okare okore ebiashara biaye otagete kong'aina ng'a kera rituko nare iga. Gladys Koyai. Chief Njuga. Obu nobogima togokwanera bw'abanto. Mosubati oyo nere ore richache nyagetari eye, oyo arenge ebosi yaye. Inamotoma iga iga ache aimokie enyagitari, lakini nimwete nebiashara akare gokora atari gocha iga. Mwakorete omokutano tarenge ororo not once chairman. Aye nomonto bw'ekenyoro, abanto abe nabatomire bakore egasi iga, bakorere abanto baino egasi. You know instead of me chasing you home, niba nkobatuma nka I need mongi explain buya. Nyagetari there is nothing. Nonya mobere nonya nomo taiyo getanda iga. Nyagetari ndionsi konyara otaragenda. Obosensi obogenderete naye okogenda aka. Yeah, abanto babo mbakoigera abanto maiso marore left right togenderete kobagaika bakonya amariogo bakoura abanto chibesa tekonyarekana. Get all of them. Nyamagundo nateba abanto aba barwororo immediately get new staffs and that the business. Ntori koebererani onde taiyo togokorera amabera. Abanto abwo ngobaakana tore omoshahara. Omoshahara, eh. Ntagete mbarore. Okorande bono igo Omonene, okorande bono igo Omonene. Aya.